Maaf, Pak, ambo dari Batu Basah. Yo. Ketek pada pengenal mana siapa? Sutan Mudo. Pak Sutan Mudo, tangah. Yo. Iyolah, Apak sapatah kato sabari sambah. Yo. Sambah dengan titah ketek di ambah, nan gadang randah di anjuang, nan tinggi taratik di manjini, nan elok tampan, maaf dimintak jo bana jo, Pak Sutan Mudo je lah. Bana tu. Apo kabanaran ka ditibokan kabake Pak Sutan Mudo di awal kalam nan sapatah, sarato buku nan sabuah, buku takambang tabaco sudah, sabari tanyo salah, satitiak bapantang ilang, imbauan kami nan basamo. Simigo tumpuan puntiang sariaik adaik bapakai kadar kapado isi rumah, niniak mamak kunjuangan salam, ibu bapo di dalam cinto, sananlah salam ditibokan. Sabab basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Awal mulonyo rundiang ka disabuik, samo kito manyarah kapado Allah, samo kito maikuik kato Nabi, Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Allah Nabi Muhammad, panghulu kito sakalian alam. Alua nan indak kunjuang putuih, bari nan indak namuah lipuah, tapakai juo sampai kini, dek luruih tujuan adat, dek bana jalan batampuah, ulasan suri nan tagantuang dalam naraco bayangan adat. Adat batalago buek, cupak batalago batuang, bacupak tarang samato, tagah di sipat mambaokan. Si jamu lah datang berbondong-bondong, si pokok mananti basamo janang, janang manantiang sangek lah suko, panawa sagalo runggoh ati. Alah babarih dulang di tangah, lah balampi cawan jo pinggan, lah sadundun galeh jo teko, barisi ragam bungo adat. Bungo nak mintak dipasuntiang, rupo lah samo kito liek, raso nak samo kito cubo, iyo basuo jo bak pituah Pak Sutan Mudo. Iyo. Ka ilia ka batang ari, ka mudiak ka Pauah Kamba, babelok jalan ka Pariaman, minumlah aia nan taisi, santuaklah juadah nan ka tangah, nak basamo kito malahiekan. Sakian sajo, Pak Sutan Mudo. Yo, lah sampai ko? Dibilang lah, Pak Sutan Mudo. Angku jam lah. Iyo, malam. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo dek angku ka kami namonyo, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, condong marawa lah ka tangkai, condong lapua ka ureknyo. Bana, Pak Sutan Mudo. Condong lah kasai ka tapian, lenggang lah minyak ka kuali, lah tampak barih ka dipaek, lah tampak takuak ka ditabang. Bana, Pak Sutan. Diagak raso lah ka sadang, diukua raso lah ka sampai, karano juadah lah ka tangah, nak kito santap basamo-samo ko, Mak Sutan Mudo, kan sabana itu, Ngku? Sabananyo, Pak Sutan Mudo. Angku jam lah. Iyo, Pak. Jikok sapanjang panitahan angku nantun, jalan rayo titian batu, adat lamo pusako usang, nan dibubuak indaknyo layua, diasak indaknyo mati, itulah kato sabananyo. Bana, Pak Sutan Mudo. Ba jikok dek kami namo di siko, manuruik bisa nan biaso, manuruik baico nan bapakai, tantu gayuang biaso kami sambuik, kato biaso kami jawab. Bana, Pak Sutan Mudo. Tapi sabalun gayuang ka disambuik, sabalun kato ka dijawab, lamak lah makan dek batambuah, lamak lah kato dek baiyo. Iyo, Pak. Baa sakarang iko kini, karano kami lai baduo batigo di siko, kami ambiak kato baiyo, kami ranjang kato mupakat, mananti angku jo panitahan, alai ka manjadi kito ko, Ngku? Lah sampai dek Pak Sutan Mudo. Lah, lah ko. Rupo sapanjang kabanaran Pak Sutan Mudo, jikok didanga bunyi baritonyo, didanga lah baiak bunyi, dipandang lah rancak rupo, alah di dalam bari balabeh, di lingkuang adaik pusako, adaik lamo pusako usang, jalan rayo titian batu, itulah kato nan sabananyo. Ba jikok di Mak Sutan tu kini namonyo, di gunuang tampatan kabuik, di sungai jalo bamain, ka padang barantang tali, ka rimbo bakarek kayu. Tabiang ditungkek dengan janji, rimbo dialah jo mupakat, tagah basidang dalam adat, limbago duduak di nan rapek, supayo rantak nak saragam, supayo lenggang nak sarayun. Dibalak kalam sakutiko, mancari rundiang jo baiyo, mananti ambo dalam adat, bana baitu, Mak Sutan Mudo? Bana, Ngku. Ba jikok ambo tu kini, Pak Sutan Mudo, ambo sangko budi bicaro ambo cako, kato surang kok indak ka dibulati, kato basamo kok indak ka dipaiyokan. Iyo. Rupo kato surang lai ka dibulati, kato basamo lai ka dipaiyokan, lah suri tagantuang nan batanun ni, Pak Sutan Mudo, lah cupak tagak nan baisi, lah selok sarancak, mananti ambo dalam adat, Pak Sutan Mudo. Yo, lah sampai angku. Dibilang lah, Pak Sutan Mudo. Angku jam lah. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo dek angku ka kami namonyo, manuruik bisa nan biaso, manuruik baico nan bapakai, kato sorang biaso dibulek-i, kato baduo batigo biaso dipaiyoan. Iyo, Pak Sutan. Kini lah ka Sutan Mudo ambiak kato baiyo, lah ka baranjang kato mupakat, lah suri tarantang nan batanun, lah jalan pasa bana nan batampuah, Mak Sutan Mudo, kan sabana itu, Ngku? Sabana, Pak Sutan Mudo. Angku jam lah. Iyo, Pak Sutan. Jikok sapanjang panitahan angku nantun, jalan rayo titian batu, adat lamo pusako usang, nan dibubuak indaknyo layua, diasak indaknyo mati, itulah kato sabananyo. Iyo, Pak Sutan. Ba jikok dek kami namo di siko, kok iyo kandak ka kami bari, kok iyo pintak ka kami palakuan. Iyo, Pak Sutan. Tapi sabalun kandak kami bari, sabalun pintak kami dipalakuan, di lauik ombak badabuah, kok indak di pasia riak macah ko, Ngku? Lah sampai, Pak Sutan Mudo? Lah, lah. Bos, panjang kabanaran Mak Sutan Mudo, itulah kato nan sabananyo. Bari Mak Sutan Mudo tu kini, di ma tarabik pang padi, ma tumbuah barek bijo. Itu, Mak, mandanga bunyi ambo datang, Mak Sutan Mudo. Yo, lah sampai angku. Iyo, Mak Sutan Mudo. Angku jam lah. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo dek angku ka kami namonyo, asa lai kandak ka babari, asa lai pintak ka balaku, asa lai gayuang ka basambuik, asa lai kato ka bajawab. Nak di mano tarabiknyo bak padi, nak di ma tumbuah bak ijo dek Mak Sutan Mudo di sinan, kan sabana itu, Ngku? Sabana, Sutan Mudo. Ka Angku jo lah. Iyo, Mak. Jikok sapanjang panitahan Angku nantun, siang manjadi parantian, patang manjadi pamalaman. Ba jikok dek kami namo di siko, di ateh kandak nan lah buliah, di ateh pintak lah balaku, dengan insya Allah kami ambiak kato jo baiyo, kami renjang kato jo mupakat, mananti Angku jo panitahan. Insya Allah mananti lah, Mak Sutan Mudo. Baa Sutan Kayo? Sutan Mudo. Sutan Kayo kan. Lain. Artinyo sambah jo titah, taratik jo majilih, lelo jo tampan, maaf dipintak, jo bana sajo Sutan Kayo. Iyo, samo-samo. A pulo nan ka jadi bana dek ambo ka Sutan Kayo namonyo, antaro ambo jo Sutan Kayo tu kini, tapauik samo tatambang, taguruang samo takunci. Barek nak samo kito pikua, ringan nak samo kito jinjiang. Kalaluannyo barek nak samo kito pikua, ringan nak samo kito jinjiang, lah maantarkan pulo sambah jo titah, silang nan bapangka, karajo nan bapokok ka kito si jamu adaik namonyo. A pulo nan ka manjadi buah titahnyo, tantu limbago gayuang mangandaki sambuik, limbago kato mangandaki jawab. Tantang di gayuang ka manyambuik, pihak di kato ka manjawab, yo barentang panjang bakambang laweh di tangga. Yo, lah sampai Sutan Mudo? Lah, lah. Sutan Mudo ni lah. Artinyo sambah jo titah nan talimpah pado ambo, nan tatabua di nan rapek, diagak bunyi nan didanga, isinyo rupo nan diliek, alah kalua dengan patuik. Patuik lah tibo di nan bana, bana lah buliah manahan sudi. Tapi samantang pun baitu, jikok di ambo itu kini, manuruik bisa nan biaso, manuruik biaso nan pakai, kandak biaso kami bari, pintak biaso kami palakuan. Tapi sabalun kandak ka kami bari, sabalun pintak kami palakuan, raso batenggang di nan ado, elok balega di nan lapang, sampik nan galik babinaso, sasa jo tumbuah kamudian. Jikok ditariak ukua jo jangko, dibawo rundiang jo mupakat, mananti Sutan Mudo jo mutalik, ka mano tu, Bro? Iyo, lah sampai tu. Nah, lah. Sutan Kayo jo. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo dek Sutan Kayo ka ambo namonyo, sabalun kandak ka dibari, sabalun pintak dipalakuan, dek ka ilia dapek malengah, ka mudiak dapek mancaliak, kami ambiak kato baiyo, kami renjang kato mupakat, mananti Sutan Mudo jo panitahan, dek ka bagaimano Sutan Mudo, kan sabana itu. Iyo, bana. Sutan Kayo jo lah. Jikok sapanjang panitahan Sutan Kayo nantun, lah didanga baiak bunyi, lah dipandang baiak rupo, lah taserak ka nan rami, lah tatabua ka nan rapek, muduik didanga. Baa jikok dek kami namo di siko, manuruik bisa nan biaso, manuruik baico nan bapakai, kato sorang biaso dibulek-i, kato baduo batigo biaso dipayuan. Inilah ka Sutan Kayo ambiak kato baiyo, lah ka barenjang kato mupakat, lah suri tarantang nan batanun, lah jalan pasa bana nan tabuah. Iyo, lah sampai tu, Bro? Lah, lah, tu. Ruponyo di bana pulo Sutan Mudo ka ambo namonyo, jikok manuruik bisa nan biaso atau biaso nan bapakai, kato sorang biaso dibulek-i, kato duo batigo biaso dipayuan. Iyo. Kini kalau ka diambiak kato jo baiyo, lah dibawo rundiang jo mupakat, mujua batimpo di nan elok, tuah lah lakek di nan mulia, usah ragu tantang itu, kami mandanga baritonyo, kan tu kalaluan, Bro. Bana. Sapanjang panitahan Sutan Mudo nantun, siang manjadi parantian, patang manjadi pamalaman. Banyak kok di ambo itu kini, muluik sapatah namo nanti, kato sabuah namo tubuah, dengan salah ka ilia nak mangingoan, ka mudiak mancaliak mananti, Sutan Mudo, insya Allah. Nanti? Lain, Bro. Yo, ka Sutan, Sutan. Artinyo sambah jo titah, randah dianjuang tinggi, ketek dian bagadang, taratik jo majilih, lelo jo tampan, maaf mintak jo bana juo, Sutan Simel. Baralu. A pulo di bana di ambo ka Sutan kini ko, antaro Sutan jo ambo kini tapauik samo tatambang, takuruang samo takunci. Barek nak samo kito pikua, ringan nak samo kito jinjiang. Kalaluannyo barek nak samo kito pikua, ringan nak samo kito jinjiang, lah maantarkan pulo sambah titah dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok ka bakeh kito si jamu namo. A pulo di buah titahnyo, tantu limbago gayuang mangandaki sambuik, limbago kato mangandaki jawab. Bak tantang gayuang ka manyambuik, pihak kato ka manjawab, iyo nak barentang panjang bakambang laweh, temu. Lah sampai Sutan Kayo. Nah, lah. Tantang panitahan Kayo nan basar. Lah bunta paksa, diang lah pun, Ustaz Kai sasakit ni, dak ado apo elok malako ka sadonyo. Iyo. Bunyi jadi buah bana pulo dek Sutan Kayo, kekuatan diri ambo namonyo tadi dek karano lah mintak pulo silang maka karajo nan pokok tarhadap kito si alek si jamu. Tantang panitahan bilo tu, kok tabang ka langik jadi bintang, jatuah ka bumi manjadi bijo, kok gayuang alun basambuik, kato alun dijawek, supayo gayuang nak basambuik, kato nak dijawek, antaro Sutan Kayo jo ambo namonyo kami kateh nak sapucuak, ka bawah nak saurek, nak sapakaik. Tantang itu kan bana? Iyo, bana. Yo, samantang pun baitu, Sutan Kayo, tantang panitahan Sutan Kayo tu, basuo jo basuo Sutan Kayo namonyo, nampaknyo di ambo kini tu, dek jauah ado nan ka dituruik, dakek ado nan ka dijalang, santiang kok dibilai, kurang kok ditukuak, ambo paiyokan siko mananti Sutan Kayo. Insyaallah. Buku je. Oke, kayo. Oke. Sutan Kayo. Yo, lai tu. Sambah sulik, salam kembali kabake Sutan Kayo, sambah kembalikan. Artinyo, tantang panitahan Sutan Kayo tu tadi, kok di ambo kini banang panjang lah barantang, jalo suko lah baserakkan, yo dek mancari buliah tu sagalo macam. Pian masalah, ya. Yo. Pas sakarang kini nangko, entah hari ko nan baiak, katiko ko nan elok, kok bulek lah buliah digolongkan, kok elok, kok bulek lah buliah digolongkan, kok kupiah lah buliah dilayangkan, kalaluan kato nan baitu, adat gayuang basambuik, adat kato bajawek, namonyo tantang untuk pulang maklum kabake Sutan Kayo, sekian sajo. Iyo, lah sampai tadi. Bilang lah. Ruponyo di bana pulo Sutan Sati ka ambo namonyo nan bak sapanjang panitahan ambo tadi, nan baanduak sapatah kato, ka ilia lah bainguang, ka mudiak lah bacaliak, mancari bulek nan sagolong tantang pipiah nan salayang. Bulek lah buliah digolong, pipiah lah buliah dilayang, tapi samantang pun baitu, tantang di gayuang ka manyambuik, pihak di kato ka manjawab, iyo dek Muhammad Sutan Kayo juo talabiah, ka mana itu kalian bagi? Bana, Kai. Pas panjang panitahan Sutan Sati nantun, siang manjadi parantian, patang manjadi pamalaman. Banyak kok di ambo itu kini, antaro ambo jo Sutan Sati itu kini, ka baunyuik-unyuik ndak putuih, bapilin-pilin tak sariang, kaji sinan juo ka tibo. Bajo sakarang nangko kini, karano siriah lai baragang, pinang lai batampuak, kato lai bamulo. Yo. Kok busuruan siriah ka ragangnyo, pinang ka tampuaknyo, kato ka mulonyo, lai ka mano ka Sutan Sati? Lah dalam barih, Sutan Kayo, ka lalu. Lalu, Sutan Sati. Mudo? Yo. Yo, antaro ambo jo Sutan Mudo tadi, panek manjadi parantian, patang manjadi pamalaman, tantang sawajah duduak baiyo tagak, molah. Yo. Cuma Sutan caliak, Sutan pandang, jikok ilia alah mamuaroi, mudiaknyo alah maului, alah ditapak sapanjang alua. Taga dipatuah ka nan tuo, nan tuo patuah ka pangulu, tu malah dapek bulek nan sagolong tantang di pipiah nan salayang. Yo. Bulek lah buliah digolong, pipiah lah buliah dilayang, tapi samantang pun baitu, tantang di gayuang ka manyambuik, pihak di kato ka manjawab, taradok silang bapangka, karajo urang pokok, iyo dek Sutan Mudo juo talabiah. Iyo, lah sampai Sutan Kayo. Nah. Sutan Kayo, jom. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo dek Sutan Kayo ka ambo namonyo, nan bak sapanjang panitahan ambo tadi, lah baanduak sapatah kato, lah bapaiyo patigo, lah pailia pamudiak. Mancari bulek nan sagolong tantang di pipiah nan salayang. Kok bulek lah buliah digolong, pipiah lah buliah dilayang, tantang di gayuang ka manyambuik, pihak di kato ka manjawab, taradok silang nan bapangka, karajo nan bapokok, iyo dek Sutan Mudo juo talabiah. Bana itu tadi. Yo, bana. Yo, jom. Kok sapanjang panitahan Sutan Kayo nantun, siang manjadi parantian, patang manjadi pamalaman. Bajikok dek kami namo di siko, kandak biaso kami bari, pintak biaso kami palakuan. Tapi sabalun kandak kami bari, sabalun pintak kami palakuan, pihak kapado diri ambo iko kini, ati ketek bana tadapek, ati gadang ka talampau. Kami layang pandang ka nan jauah, kami tukiang pandang ka nan ampia, pihak kapado diri Sutan Kayo itu kini, dek aka lai sakali dapek, dek bijo lai sakali tumbuah, rancak Sutan Kayo nan palalu mandanga ambo. Iyo, lah sampai tu, Mudo. Lang lah. Ruponyo di bana pulo Sutan Mudo ka ambo namonyo, kandak biaso kami bari, pintak biaso kami palakuan. Akan tapi, sabalun kandak ka kami bari, sabalun pintak kami palakuan, kami layang pandang nan jauah, kami tukiang pandang nan ampia, pihak ka diri ambo ko kini. Ati ketek bana tadapek, ati gadang kato talampau. Kami layang pandang nan jauah, kami tukiang pandang nan ampia, pihak ka diri Sutan Kayo kini, dek aka lai sakali dapek, bijo lai sakali tumbuah, rancak Sutan Kayo palalu nak manyimak kami di siko, ka mana tu kalua? Bana tu. Sapanjang panitahan Sutan Mudo nantun, alah-alah ka sanang ati, baalah ka sanang ati, dek malin indak tabacokan, dek tukang indak talukihkan, alah ka sajo nan ka tahu. Banyak kok di ambo itu kini, kandak biaso kami bari, pintak biaso kami palakuan. Akan tapi, sabalun kandak kami bari, sabalun pintak kami palakuan, lakek pulo bapituah Sutan Mudo. Kurang tukang binaso kayu, kurang cadiak binaso adat, kurang malin binaso kitab. Kami layang pandang nan jauah, kami tukiang pandang nan ampia, pihak ka diri Sutan Mudo tu kini. Bek disarangkan urang dukun, kitab disarangkan nan malin, cadiak disarangkan ka nan pandai. Baa Sutan Mudo lai nan pandai sinan, rancak Sutan Mudo palalu nak manyimak kami di siko, iko lah bana pulang. Iyo, lah sampai Sutan Kayo. Sutan Kayo, jom lah. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo dek Sutan Kayo ka kami namonyo, sabalun kandak kami bari, sabalun pintak kami palakuan, kami layang pandang ka nan jauah, kami tukiang pandang ka nan ampia, pihak kapado diri Sutan Mudo kini. Bek disarangkan urang dukun, kitab disarangkan nan malin, cadiak disarangkan nan pandai. Baalah dek Sutan Mudo lai nan pandai di sinan, palalulah dek Sutan Mudo nak mandanga kami di siko, alah ka sanang ati Sutan Mudo, kan sanang itu Sutan Kayo. Iyo, bana. Sutan Kayo, jom lah. Kok sapanjang panitahan Sutan Kayo nantun kami simak-simak di bana, bak ibarat urang mangaji, sabarih indaknyo tingga, sanitiak indaknyo lupo, iyo balaku ka samo. Bajikok dek kami namo di siko, kok iyo kandak ka kami bari, kok iyo pintak ka kami palakuan. Tapi sabalun kandak kami bari, sabalun pintak kami palakuan, tantu dikaji malang jo mujua. Malang sakejok mato, mujua sapanjang ari, malang tak dapek kito tulak, mujua tak dapek kito raiah, elok jo buruak kali tu. Baa tumbuah mujua tangkayo malapeh, tatompang di biduak ilia, angin lunak galombang tanang, lautan tarang taruah aco, salamat tibo di palabuan, bak ayam pulang ka pautan. Alah-alah sanangnyo ati, sunyi di dalam kiro-kiro, kandak baraso ka babari, pintak baraso ka balaku. Baa tumbuah malang tangkayo malapeh, tatompang di biduak mudiak, angin dareh galombang gadang, batiuk cando alimbubu, pusiang bacando badai kariang. Badantuang bacando patu tungga, kok talayang sampan ka tangah-tangah, kok karam ambo tantang nantun, pulang maklum pado Sutan. Yo, lah sampai Tuan Mudo. Pulanglah, Tuan Mudo. Ruponyo di bana pulo Tuan Mudo ka ambo namonyo, kok iyo kandak ka kami bari, kok iyo pintak kami palakuan. Tapi sabalun kandak kami bari, sabalun pintak kami palakuan, tantu dikaji malang jo mujua. Dek malang sakejap mato, mujua sapanjang ari, malang tak dapek kito tulak, mujua tak dapek kito raiah, buruak jo elok kali tumbuah. Bako tumbuah mujua satangkayo malapeh, tatumpang di biduak ilia, angin lunak galombang tanang, lautan tarang taruah aco, salamat tibo di palabuan, bak ayam pulang ka pautan. Alah-alah ka sanang ati, baalah ka sanang ati, dek malin indak tabacokan, dek tukang indak talukihkan, alah kan sajo nan ka tahu. Bako tumbuah malang satangkayo malapeh, tatumpang di biduak mudiak, angin dareh galombang gadang, batiuk cando alimbubu, pusiang bacando badai kariang. Pulau tak tantu ka diadang, kok karam parahu tangah lautan, apo kok tenggang badan ambo, akan iko kabanaran tu. Bana. Sapanjang panitahan Tuan Mudo nantun, jalan rayo titian batu, adat lamo pisako usang, jikok dibubuik indak lah layua, diasak indak lah mati, itulah kato sabananyo. Banyo kok di ambo itu kini, asali kandak ka dibari, asali pintak ka dipalakuan. Asali gayuang ka disambuik, asali kato ka dijawab, antaro ambo jo Sutan tu kini, ka bukik nak samo kito daki, ka lurah nak samo kito turuni. Kok tabanam nak kami salami, tarapuang nak kami binyek, tabang ka langik nak kami sikai, alah ka sanang ati Tuan Mudo. Yo, lah sampai Tuan Mudo. Pulanglah. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo dek Sutan Kayo ka ambo namonyo, asali kandak ka babari, asali pintak ka balaku. Asali gayuang ka basambuik, asali kato ka bajawab, antaro ambo jo Sutan Mudo itu kini, ka bukik nak samo kito daki, ka lurah nak samo kito tajun. Tabanam nak kami salami, tarapuang nak kami binjek, tabang ka langik nak kami sigai, alah ka sanang ati Sutan Mudo, kan sabana itu Tuan Kayo. Yo, bana. Ayo, jomlah. Jikok sapanjang panitahan Sutan Kayo nantun kami simak-simak bana, bak ibarat urang mangaji, sabarih indaknyo tingga, sanitiak indaknyo lupo, iyo balaku kasamonyo. Baa jikok dek ambo tu kini, ateh kandak nan lah buliah, ateh pintak lah balaku, dengan salah gayuang basambuik, kato ambo jawab, sentiang babilai kurang batukuak dek Sutan Kayo. Dengan salah tu. Mano Angku? Angku panitahan. Iyo, Mak Sutan. Artinyo sambah jo titah, taratik jo majilih, lelo jo tampan, maaf dipintak, jo bana sajo Angku Bajalang. Bana, Mak Sutan. A pulo nan ka jadi bana di ambo ka Angku namonyo, nan bak sapanjang panitahan Angku tadi, lah ambo anduak sapatah kato, lah ambo paiyo patidoan, lah pailia pamudiakan. Mancari bulek nan sagolong, tantang di pipiah nan salayang. Kok bulek lah buliah digolongan, pipiah lah buliah dilayang, tantang di gayuang ka manyambuik, pihak di kato ka manjawab, lah taulak ka dan diri ambo, alih ka manyukuai Angku tantang buliah dan tu. Lah sampai, Mak Sutan. Lah, lah. Ruponyo sapanjang kabanaran Mak Sutan Mudo, itulah kato nan sabananyo, baa sakarang ini, buat di badan diri ambo, Mak Sutan Mudo, kini gayuang lai ka basambuik, kato jawab, lai sampai ambo, bana itu, Mak Sutan Mudo. Bana. Iko di ambo tu kini, asal gayuang ka disambuik, asal kato ka dijawab, insya Allah, mandanganyo bunyi barito, Mak Sutan. Yo, lah sampai. Sudah lah. Ujunglah. Iyo, Mak Sutan. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo di Angku ka ambo namonyo, asali kandak ka babari, asali pintak ka balaku, asali gayuang ka basambuik, asali kato ka bajawab, nak di mano tarabiknyo. Iyo. Kini lah tarabik pado diri Sutan Mudo, padang tapacik dek paneka, ayam tapacik dek juaro. Pulang arek taji lah tajam, lah sarancak bana Mak Sutan Mudo mampalalukan sabana itu. Sabana, Mak Sutan. Angku jomlah. Iyo. Jikok sapanjang panitahan Angku nantun, jalan rayo titian batu, adat lamo pusako usang, nan dibubuik indaknyo layua, diasak indaknyo mati, itulah kato sabananyo. Bana, Mak Sutan. Baa jikok dek kami namo di siko, kandak biaso kami bari, pintak biaso kami palakuan. Iyo, Mak Sutan. Di sabalun kandak kami bari, sabalun pintak kami palakuan, dicakam sado nan jinak, nan lia nak tabang jauah. Diganggam sado nan tapacik, direnjang sado nan tabao. Iyo. Sabanyak gayuang ko ndak tasambuik, sabanyak kato ko ndak tajawab, kok ampek dek Angku, duo dek ambo ka jawabnyo, alih ka bagaimano ko, Angku? Lah sampai dek Mak Sutan Mudo. Lah, lah, Angku. Rupo sapanjang kabanaran Mak Sutan Mudo, jikok didanga bunyi barito, didanga lah baik bunyi, dipandang lah rancak rupo, itulah kato nan sabananyo. Baa jikok dek Mak Sutan Mudo tu kini, ado pulo nan marusuah mangamang, ditantang gayuang manyambuik, ditantang kato ka manjawab. Ko indak sabanyak gayuang nan sambuik, ko indak sabanyak kato tajawab, lai izin dari ambo, bana baitu, Mak Sutan Mudo? Bana. Baa jikok dek ambo tu kini, Mak Sutan Mudo, antaro ambo jo Mak Sutan Mudo, indak ka bauji samo merah, indak ka balampiang samo tinggi, indak ka balari samo kancang, Mak Sutan Mudo, panjang jo singkek, samo kito bajadi, Mak Sutan Mudo. Yo, lah sampai angku. Dibilang lah, Mak Sutan Mudo. Angku jo lah. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo di angku ka kami namonyo, manuruik bisa nan biaso, manuruik baico nan bapakai, batayie ko iyo samo barek, bauji ko iyo samo merah. Bana, Mak Sutan. Tapi antaro ambo jo Mak Sutan Mudo itu kini, urang baradiak nan bakakak, urang sakampuang sahalaman, urang sasuku sanagari. Bana, Mak Sutan. Mungkin indak ka batayie samo barek, indak ka bauji samo merah. Bana, Mak Sutan. Ko ampek bana dek ambo, duo jawabnyo dek Sutan Mudo, lah umpamo samo Mak Sutan Mudo, kan sabana itu. Sabananyo, Mak Sutan Mudo. Angku jo malah. Jikok sapanjang panitahan angku nantun, jalan rayo titian batu, adat lamo pusako usang, nan dibubuik indak layua, diasak indaknyo mati, itulah kato sabananyo. Bana. Baa jikok dek kami namo di siko, nan ambo tuntuik nyato, ambo pintak tarang, iyolah kaji sado nantun. Iyo, Mak. Baa karano lah gugua dari tampuak, lah gareh dari tangkai, dengan insya Allah gayuang ambo sambuik, kato ambo jawab. Iyo, Mak. Baik, basimaan angku nan. Iyo, basimaan, Mak Sutan. Assalamualaikum, takalo sayo ka marambah, baringin jatuah tatimpo, anyuiklah kasiak darai badarai. Takalo sayo ka manyambah, lah buliah izin di nan tuo. Tantak puntiang di ulu, di bawah kumpulan taji, takalo maso dahulu, tigo limbago nan tajadi. Bana, Mak Sutan. Nan partamo sambah manyambah, nan kaduo baso jo basi, nan katigo siriah jo pinang, tumbuah sarupo iko kini, nan kaampek minun jo makan. Putiah ruponyo bungo karang, kuniang ruponyo bungo dasun, barueh batak-batak, pamenan putih di ulaan. Piriang jo cawan lah takarang, jamba nan mulia lah ka tangah, aia matah pambasuah tangan, aia angek paubek aweh. Jamba lah ko antak dimakan, nak kito santap basamo-samo ko Mangku Sutan Mudo, kan sabana itu? Sabananyo, Mak Sutan Mudo. Angku jo malah. Jikok sapanjang panitahan angku nantun, siang manjadi parantian, patang manjadi pamalaman. Baa jikok dek kami namo di siko, kandak biaso kami bari, pintak biaso kami palakuan. Tapi sabalun kandak kami bari, sabalun pintak kami palakuan, tantang di edangan sakali nangko. Iyo, Mak Sutan. Kok diabihkan cupak jo palilisan, diabihkan maaf jo karilaan, ateh mupakat kito basamo, lai kandak ka babari pintak balaku ngku ah. Lah sampai, Mak Sutan. Bilang lah. Mak Sutan Mudo. Yo. Iyolah, Mak Sutan Mudo. Tabiat sambah dengan titah, ketek diambah, nan gadang randah di anjuang, nan tinggi tarotik di majilih, lelo jo tampan, maaf dimintak jo bana jo Mak Sutan Mudo di jalang. Yo. Apo kabanaran ka ditibokan kabake Mak Sutan Mudo, tibo di badan diri Mak Sutan Mudo namonyo kini. Baa jikok di kami kini, Mak Sutan Mudo, tu mah Mak Sutan Mudo alaukan jawi nan panyinduak, iyo ka tanah dalam Tanjuang Sani, buliah mamakan rumput banto. Maupek sanduak jo pariuak, maampia piriang baisi nasi, mandanga Mak Sutan Mudo babaso. Tu mah Mak Sutan Mudo, kok jauah lah kami dakekkan, kok matah lah kami masakkan, tibo di nasi Mak Sutan Mudo baso. Jauah taibo ati kami, Mak Sutan Mudo ulang bapikia tantang Mak Sutan Mudo. Iyo, lah sampai. Lah, Mak Sutan Mudo. Angku jo malah. Iyo. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo di angku ka kami namonyo, kandak biaso nan kami bari, pintak biaso kami palakuan. Iyo, bana, bana. Tapi sabalun kandak ka dibari, sabalun pintak ka dipalakuan, lakek pulo bak pituah urang tuo. Iyo, Mak Sutan. Ah, pulo manjadi buah pituah namonyo, karano sumbayang bawakatu, karano makan bakutiko. Iyo, Mak Sutan. Kini makanlah tibo jangko kutikonyo, mangilak pulo Mak Sutan Mudo tantang pado nantun, jauah taibo ati kami, kan sabana itu? Sabananyo, Mak Sutan Mudo. Angku jo malah. Iyo, Mak Sutan. Jikok sapanjang panitahan angku nantun, dalam barih jo balabeh, di lingkuang adat jo pusako. Iyo, Mak Sutan. Baa jikok dek kami namo di siko, kandak biaso kami bari, pintak biaso kami palakuan. Iyo, Mak Sutan. Tapi sabalun kandak kami bari, sabalun pintak kami palakuan, pihak kapado si jamu angku banyak tadiri mudo jo matah. Iyo, Mak Sutan. Capek kaki kok talangkahan, capek tangan kok tajambauan, kok tumbuah kilaf jo kilafat, apokoh utang badan kami ko angku ah? Lah sampai, Mak Sutan Mudo. Lang lah. Rupo sapanjang kabanaran Mak Sutan Mudo, itulah kato nan sabananyo, baa jikok dek Mak Sutan Mudo kini kok si jamu kami gadang jo ketek, kok jauah talangkai, bana baitu, Mak Sutan Mudo? Bana. Baa jikok dek kami tu kini. Lah bagi mau aja karela Mak Sutan Mudo, pulang maklum Mak Sutan Mudo tantang. Iyo, lah sampai ko. Bilang lah, Mak Sutan. Angku jo malah. Ruponyo nan manjadi buah kabanaran pulo di angku ka kami namonyo, asa lai kandak ka babari, asa lai pintak ka balaku. Iyo, Mak Sutan. Asa lai malangkah sapanjang kaki, asa manyambau sapanjang tangan, nan lahia nak kami bari maaf, nan batin nak samo kito pulang ka Allah, kan sabana itu angku ah? Sabana, Mak Sutan Mudo. Angku jo malah. Jikok sapanjang panitahan angku nantun, kami simak-simak-i bana, bak ibarat urang mangaji, sabarih indaknyo tingga, sanitiak indaknyo lupo, iyo balaku kasamonyo. Baa jikok dek kami namo di siko, di ateh kandak nan lah buliah, di ateh pintak lah balaku, namonyo lakek pulo bak pituah urang tuo. A pulo buah pituah namonyo, rami lah Pasa Batu Sangka, rami di anak Sungai Jambu. Ayo bamulai dek sapangka nak kami iriang dek si jamu ko. Lah sampai, Mak Sutan Mudo? Lah, lah ko. Yo, kalau lah guguak dari tampuak, lah sangka dari lahan, Mak Sutan Mudo, kami tabang dari pangka, Mak Sutan Mudo, isi dari ujuang, Mak Sutan Mudo. Ayo, samo-samo ko. Bismillah, kito mulai, Mak Sutan Mudo. Ayo, samo-samo ko.